Lava malo fala mania se tātou atu isi mai whaafonga se tala lata mai nei. Mai SAMOA au nā te awe te tua SAMOATV TALA'LASI the Samoa Radio TALA'AVE yourTVRadioNews.com. O tātou tala nei alo whaaleo i nā tua hena luki mata Sila wa anai. Mai ke sota ina ma whaamau mata ina mai. SAMOATV TALA'LASI te TALA'AVE tātou. Mai na kapali i luki mata Sila vai. Isi mai alau whaafonga. Na maua lea wanoa e tala noa ato ali tātou sui o tala mai SAMOA i le usa māsanga o le ali awe pasi ua maliu le whaalawe si li o mea tuwai e le i whailoa mai le suafa atoa ma le alalawhanga o le sunga ia mea tuwai. Mana ia ta wale mafua anga o le whaalawe o le ta awale sa whaatawia i le au whaatawia i lalo o le mango i whale ula wo sa whaafua se i lungo le awala ai wo o mai le pasi SAMOAFOEINA e si li o mea fōu i lea vaenga tonu o le awala. O le tau mawhai lau mea fōu e tā i tai le pasi ina ia whaasaoina le ta avale wo sa i lungo le awala ai tupu ai loa ma le whaalawe e peana Sila fia o le vaenga leo le awala e le i mamao atu na toe whaataina tasi le tūlanga na tā ue nisi na MOLIMAU na fesoa so ani tele le whaalawe o na o loo sao mai le sao le pasi na le maanga ngana i le misi alofa le li o mea tuai si o na usa masanga o mea fōu ua awea ona o le whaalawe o le nei fo ia li o stangata whaangalonga tā i ona winga tau sa afia i le ngaluenga le nei o le awe pasi mapua tuia i le atua lo nganga mea fōu maua sa ono whaanga i le langi wha maise le atua i le tina ia pena lope a maise fo le whanau wha pena fo i male ainga ua tuua ona o whaalawe tutupu whaafose. Inisa tala whaatatau lawa li whaalawe le nei. O tūlanga whanau noa na waaia i le auli o le aso Toonai nei petu sa o le tā o le lua. Ina ua tūpu se whaalawe i le awhio anga o whale ula. O le pasi a le Tepatasi i peona iai waainga iata mai le awhio anga o manono. Whaatasi ai ma MOLIMAU na iai lea taimi. Na tā ua mai iai le sao telo le pasi. Ma ua lea mawhai o na FAAFOEINA e le ali i awe pasi. Ma tupu ai loa le whaalawe. O whaamatalanga wa tuina mai leo le taimi nei. E tusa ma le to'atolu i lato ua o mai le soifua i lea whaalawe e au fia ye ua mali liu le ali i awe pasi. Le ato e maua nisi reporti se taimi o iluma ai o lo tinga aina nisi na lawe vea i lea whaalawe i le whale mai mo to'atua. Ia, whaamaise atu le atua i ainga whaanonoa ona o le tuua whaafose i o mafutanga ma ainga ua avea ona o lea whaalawe. Tātou te talo fo ilana whaamalolonga mo e o lo tinga ina le whale mai ina ia whaafoisia le malosi. O nisi nao tātou tala nei mawatu e awa e le au nanga a le SAMOATV TALA'LASI a le Samoa Radio TALA'AVE a le nei aso tātou tala nei roa mai aso mōkua manu te leina i whai unga le newa i aso si tātou atu tō whainga soifua